11 listopada, Dzień Niepodległości. 11 listopada obchodzimy w Polsce Święto Niepodległości. Dzień ten upamiętnia wydarzenie z 1918 roku, kiedy to nasz kraj odzyskał wolność i położył się na mapę po ponad 123 latach zaborów. Co roku tego dnia odbywają się oficjalne państwowe obchody. W szkołach i przedszkolach, z kolei dla upamiętnienia rocznicy, organizowane uroczyste apele, którym towarzyszą patriotyczne pieśni w pięknej wietrze na 11 listopada. Legenda o miłości do ziemi ojczystej, Wisława Szymborska. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los nad partkiem pić. Stala od skryzot i pocieszy, na własną mierę znać nadzieję, nogu kryjówkiem sobie ulić, obrazku duch nam dnieje, obrazku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, by są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozmiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. I jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie. Już nie szumi w górze lasu. Ziemia ojczysta, ziemia jasna, nie będą powalone drzewa. Codziennie mocniej w ciebie wrasta, radością, smutkiem, dymą. Nie wiem, nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.